សួស្តីអ្នកនរអគ្នាចឹងថ្ងៃនេះយើងត្រឡប់មកជួបគ្នាឡើងវិញតាក់ទងជាមួយនឹងមេរៀនមួយមានឈ្មោះថាសន្តិភាពពីរដ្ឋបាលចឹងបើឲ្យខាតពេលយូរយើងមកមើលប្លង់របស់វាតែម្ដងចឹងថ្ងៃនេះយើងនឹងដឹងអំពី definition របស់សន្តិភាពពីរដ្ឋបាលទី2យើងនឹងដឹងអំពី sanctum ហើយទី3យើងនឹងដឹងអំពី synclinic ហើយចំណែកទី4យើងនឹងដឹងអំពីអីសមាំង complementaire ហើយចំណុចទី5យើងនឹងដឹងអំពី analysis differential ហើយចំណុចចុងក្រោយយើងនឹងដឹងអំពី form to photographic data វាកើតនៅតំបន់ណាហើយមានលក្ខណៈដូចម្ដេចខ្លះចឹងមកឲ្យខាតពេលយូរយើងមកយល់ដឹងអំពី definition របស់ syndrome pyramidal ទាំងអស់គ្នាចឹងចំពោះ syndrome pyramidal គេឲ្យយំន័យថាគឺវាសម្គាល់នៅពេលដែលមាន association នៅ sing deficit មានន័យថាគាត់មានការអតាំងទៅលើ vasocortical spina គាត់មានការ deficit motor ការធ្វើចលនារបស់គាត់ថយចុះហើយនៅបូកជាមួយនឹង sing មួយទៀតគឺ spinal spasticity មានន័យថាមានការ liberation ដោយ activity motor reflex normal ម្ងដែលធម្មតាមានការ reflex ត្រូវបានបន្ថយដោយសារតែអតាំងទៅលើ vasocortical spina មានន័យថានិយាយស្របមកគឺគាត់មានអតាំងទៅលើ motor មានន័យថាចលនារបស់គាត់មិនបានធ្វើបានដូចធម្មតាមានការថយចុះហើយគាត់មាន spasticity មានន័យថាដៃជើងរបស់គាត់ឡើងរឹងកាំងមិនអាចធ្វើចលនាហើយសិ่งទាំងពីរនេះក៏អាចកើតឡើងនៅក្នុងពេលតែមួយឬក៏ពេលខ្លះ palsy គឺចាប់ដើមដោយសារមានលក្ខណៈគឺ flash មានន័យថាដំបូងទៅពេលដែលគាត់មាន palsy គឺដៃឬក៏ជើងរបស់គាត់ទន់ទេហើយរយៈពេលប្រហែលជាមួយទឹកក្រោយឬក៏អំបីពីបែបទឹកហ្នឹងគឺដៃរបស់គាត់ចាប់ដើមមានស្ប៉ាទិកមានន័យថាដៃរបស់គាត់លែងទន់ដូចមុនហើយគឺគាត់មានអាការៈរឹងគេថា hypertonic pyramidal ហើយពីស្ដាងគេសង្កល់ឃើញថានៅពេលដែលមានlesion ស្ថិតនៅខាងលើបូបនៅកន្លែងត្រង់សេប្រាលៀនហ្នឹងគឺវាច្រើនគឺវាកងត្រាក់កងជ្រុលលក្ខណៈជាមួយ lesion មានន័យថានៅពេលដែលគាត់អតាំងទៅលើផ្នែកគាត់ទិកសេប្រាផ្នែកខាងឆ្វេងអញ្ចឹងគឺគាត់មានhemiplegia ឬក៏ paraplegia នៅផ្នែកខាងស្ដាំកងជាមួយនឹង lesion របស់គាត់ឬក៏អ្នកអរគ្នាបានឃើញទូអញ្ចឹងកាលណា lesion ហ្នឹងគឺស្ថិតនៅផ្នែកខាងលើបូបអញ្ចឹងយើងឃើញ vessel cortical spina ចុះមកអញ្ចឹងវាត្រូវចុះពីខាងឆ្វេងមកជានៅផ្នែកខាងស្ដាំអញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់ប៉ះជាមួយនឹងបូបហ្នឹងអញ្ចឹងប៉ះនៅផ្នែកខាងឆ្វេងប៉ុន្តែគាត់មានអតាំងទៅលើ deficit motor នៅផ្នែកខាងស្ដាំអញ្ចឹងគេហៅ control lateral ប៉ុន្តែកាលណាតែអតាំងទៅលើខាងក្រោមមុខបោះហ្នឹងនៅត្រង់មាត់ពីញ៉ាហ្នឹងអតាំងកន្លែងមាត់ខាងណាគឺវាប៉ះទៅលើmotor ខាងហ្នឹងអញ្ចឹងចំណុចហ្នឹងគឺមានត្រង់ប៉ុណ្ណឹងទេហើយចំពោះសាំងតូមទៅត្រង់ជាមួយសាំងត្រង់ប្រាំដាលគេនិយាយថាទីមួយគេឃើញមាន fabulous motoric មានន័យថាចលនារបស់គាត់ចលនារបស់គាត់ movementមុំមងរបស់គាត់នឹងគឺបានខ្សោយលាក់ចុះហើយអាចប្រាប់ពាក្យថា paralysis ប៉ុន្តែជា ankylos ឬក៏ lockner ឬក៏ malaise ឬក៏ mauvais équilibre ហើយវាប៉ះពាល់ទៅលើ activity motrice គំរងដូចជាធ្វើឲ្យគាត់ពិបាកក្នុងការដើរក្នុងការរត់ក្នុងការលើករបស់ធ្ងន់ធ្ងរជាដើមហើយsyndrome ទី2គាត់អាចមាន claudication motrice intermittent ធម្មតា claudication motrice គឺអ្នកជំងឺមកគាត់អ្នកជំងឺដែលអត់មានអតាំងទៅលើសាំងត្រង់ប្រាំដាគឺពាក្យថា claudication គឺគាត់ដើររយៈពេលជួរអញ្ចឹងគាត់ចាប់ដើមជីជើងតែអ្នកជំងឺដែលមានអតាំងទៅលើសាំងត្រង់ប្រាំដាវិញគឺពាក្យច្រើនគាត់ខ្សោយកម្លាំងក្នុងការដើរមិនតែអត់ឈឺទេអាចខ្សោយនៅជើងម្ខាងឬក៏ជើងទាំងសងខាងហើយរយៈពេលដែលគាត់ឈប់សម្រាកដើរហ្នឹងគឺបាត់ប៉ុន្តែនៅពេលដែលគាត់ចាប់ដើមដើរវិញគឺចាប់ដើមឈឺវិញគឺពាក្យច្រើនគឺមានបញ្ហាទៅលើ medullary ហើយតទៅជាមួយនឹងសាំងតូមបន្ទាប់គឺអ្នកជំងឺមានសងសាច់ក្នុង contractile មានន័យថាអ្នកជំងឺមានរឹង rider ដែលលេចសម្ដែងជាលក្ខណៈឈឺទី spasticity គឺអ្នកជំងឺ contract ជាប់ហើយលក្ខណៈ spasticity មិនថារឹងអាចកម្លាំងដាក់បានហើយសិ่งទីសិ่งបន្ទាប់សាំងតូមបន្ទាប់គឺគាត់មានជ្រុបដុល្លារ pronation ឬក៏ decrotition គឺអ្នកជំងឺពិបាកក្នុងការបញ្ចេញសម្លេងហើយនឹងលេបចំណេញ50ដើមហើយសាំងតូមបន្ទាប់ទៀតគឺអ្នកជំងឺយើងមាន
mix sống on values mình đang thay đổi bao nhiêu nó mình ai đơn giản nếu mình thay tiếp tục nó tầm nốn thôi đời xa tại mình ai ai lại người bao nhiêu mình trên trận nôm on đời xa tại quạt mình spark thích từ lời bác sĩ bảo quạt trong sang tôm ra một má nó cứ ban khi ban niệm đọc trong từ lọ mơ mà phải thích cứ tại trong trong người đang sinh kinh lịch trong quá sinh kinh lịch cứ lại trong người bao nhiêu nhưng mà khơn tới khơn thành là sự bao giờ nó miễn deficit một rồi có cái hai thẻ deficit đó là cả món đó một trí volunteer hay cái nó cả này miễn là dòng ai cuối rồi có trong đối liệt thống cứ là sự miễn deficit massive localize em quạt nơi bẹt cả nạc luôn ai chạy trong cho mùi múc ai chạy trong cho mùi nâng mò sắp phê giờ rồi có mò áp phê giờ chạy làm rồi có bác bọt lửa bom thằng pi này khẳng áp phê giờ hay cầm rõ nơi là vệ vệ về mặt hàng tại mùi được có cái giấy thác sơ mồm rồi hay cái nông cạn này lê giống partial được có được kẻ siêu vĩnh cứ lại ngữ miền deficit phía sát bác thờ lửa group muscular hay nơi lửa trẻ thông cho mùi năng group muscular nơi này mồm sắp bè gió nơi lửa miss ý trong sơ để thua nơi ngữ bao nhiêu nâng bác bó thờ lửa mù mong phang mù mong khai khai bảo quát hay năng mù mong đầu hàng này niệm đại niệm chơi bảo quát niệm đại bảo quát hay thua mình lấy sinh nhà nợ chụp nợ sinh nhà bay kêu thì mỗi dân ao lại sinh bảo dân thua ít rồi đừng mang trong túi mình lấy thẻ ao ít quát lợi đại nhập pi shop luôn bảo lợi đại nhập pi quát láng ori dòng tá hay dân cơ kê gần thẻ mom sẽ bây giờ nâng miền mom mối sử dụng cho cái đau nó riêng ai toàn thân nó coi mẹ tăng từ lớp ra cái hơi tha từng ôm mà nơi từng ôm nó cái hơi tha pro a pro tip trong đuôi được cái hơi tha sinh từ ba đề hai tại đâu cho mọi năng movement alternative rapid opposition post lạng định ông cặp ông có phải lòng anh có thể là lâu cứ ao này chỉ người bao giờ nó do mẹ đây nó ba cho mùi nâng đầy chỗ hay cho bốn đại sinh là miền thăng dồn bị ảm ná đại sinh bảo dân nó ngọt ai miền cầm lãng trong ca dột mẹ đầy bỏ có ba đầy chỗ thì hay cho bốn vì nhắn cứ mau sắp bè giới quạt miền extensor hay cho bốn mò ăn phê giới cứ quạt miền ảnh tăng cho lỡ flexor hiện nay quạt phương sinh là mang gần dân ý rồi có sinh là ba đế xin cho ba đây mình nhấn cứ sầm lạp này ta xin cho ba đây trong buôn mò phải nhớ cứ sầm lạp trường đôi này ở cái địa bàn khơi non rụp hiệp chẳng cứ qua đẹp nghe non đôi trong mùi nắng khé đây qua lược trường nắng bí om trong mùi kia tới mà xin dịch khơi trường mùi nghe mình ai chụp nắng bàn du tiết khi nhìn khơi mò mối lệ cho nó như ai sang sai quạt miền mò mà phải ở đây mình xin một tờ rồi gọi cái hai thác xin cho mà cả xin lý nó positive hay các em cả này mua chất cứ ở lại người bao nhiêu đây cả một ba bộ quạt tổ cái đó ngày trường quạt làng nữa hay bên dịch khơi trường mua nữa lại cho những ai positive cho mỗi lần sinh được ba đề trong bộ trường hay sinh lịch trong một tipi cứ quạt mình chụp được trên nước muscular nó cả này mình lấy dòng ai gối được gọi trong đối từ biết thôi mình ipotony được gọi cái hai thằng deficit deficit flag hay trong cái này mình lấy dòng partial được gọi progressive được gọi bằng cái cơ sở men và tôi bị phá hypotonic đó nên ngữ miễn hypotonic bị làm đà chấp đà miễn spasticity ở bề bài sẽ bị bài tật cao ấy hay chúng tôi chọn nó cứ gọi là sức chia sang trong bài làm đà bị làm đà hay nó cái này còn trạng thêm muscular với những cơ miễn phương trình cả tia trong cái sống có việc cứ thì mỗi mom sản phẩm mom sắp bây giờ với những cơ này chúng tôi miễn bao nhiêu miễn flexor cứ bị chẳng để sử dụng việc bao nhiêu miền bẹp bẹp mà nóng flexion được cù miền này quạt tay này cạch cái này quạt hay pon được gọi pon nhé được gọi đồ hay nó cái này tăng từ mom ăn phải giờ vĩnh phía trên thuở ở đây thuở trường mà quạt miệng trong sờ cái hai phía ông về đối ai càng được học cái bài khen đồ chứ được gọi cái hai được gọi cái gì cái khen này sử dụng nó cho nên đó chỉ là mass on full chong đi cứ chơi là mass on full chong chút này ở cái ảnh được bán cứ để sử dụng bao nhiêu đa lại lại đôi chi vô trường mùi chắc là xa trường có hoạt đề này ở tăng lắm cứ chậm ra ở trong sự mê thả ảnh bọt trường còn bán chẳng còn nào là đề đôi chi trường
ចឹងចំណុចទី3តទៅជាមួយ synchronic គឺអ្នកជំងឺរបស់យើងមាន anomaly they reflect a slow down in nerve they and then they reflect ក៏ចឹងដែរគឺអ្នកជំងឺរបស់យើងនឹងមាន anomaly they reflect a slow down in nerve គឺចំពោះ laser eye គួយឬក៏ទីតង់ដូចគឺអ្នកជំងឺរបស់យើងអត់មាន reflect a slow down in nerve ទេប៉ុន្តែចំពោះ laser progressive ឬក៏ pressure ឬក៏តំតមាន laser eye គួយគឺអ្នកជំងឺរបស់យើងមានimpact reflexy ឬក៏ osteotoniner មានន័យថា reflex osteotoniner របស់គាត់មានវាមានន័យថាខ្លាំងខ្លាលើសពីមនុស្សធម្មតាមានក៏ diffuse ឬក៏ polycinetic ដូចអ្នកគ្នាបានឃើញវីដេអូនេះចឹងគឺទៅពេលដែលយើងគោះជើងគាត់ទៅគាត់ញ័រញ័រខ្លាំងជាងធម្មតានឹងគេហៅថា reflex osteo don't diff don't dinner beef ឬក៏ polycinetic ចាំអរខែពេលយូរយើងចូលបន្តទៀតចឹងអ្នកជំងឺក៏អាចមានវត្តមាននៅគេហៅថា chronic dysphagia ឬក៏ trepidation epileptoid dyspepsia គឺនៅពេលដែលយើងឲ្យគាត់អង្គុយហើយយើងបត់ជើងគាត់ flexion ទៅគឺថាយឺតពីបាក់អេខាឡាស្ទិកដូចដកកបិតស្នៀតដែលមុនដំបូងវាតឹងដល់ពេលយើងរុញទៅវាធូរវិញតែវាខុសពី Parkinson ដោយសារតែ Parkinson គឺនៅពេលដែលជើងនៅពេលយើងរុញជើងគាត់គឺវាកាំងដូចគេហៅរុញដងទេអញ្ចឹងដូចខ្ចៅដែលយើងមួក្នុងត្រីរាងកាយវាយឺតយឺតតែចំពោះពីដំណើរវិញខាងត្រង់ពីដំណើរវិញជើងរបស់គាត់មុនដំបូងយឺតបន្តែយូរទៅធូរវិញហើយនេះគឺជា thing about Babinski ដែលជាទូទៅយើងដាក់បាច់ជើងគាត់ចឹងទៅយើងខុសយកអាកន្លែងmongtro reflect ហ្នឹងវាមានខាងចុងមានចុងស្រួតយំចូលចឹងយើងអាចខុសទៅលើបាច់ជើងគាត់ហើយបើ positive យើងឃើញថាក្រអតីឬក៏មេជើងគាត់ហ្នឹងបាក់ទៅលើឡើងលើហើយវិញ4វិញចូលក្នុងនឹងអាចសង្កត់ថាជា thing positive ចំពោះសន្តិរោគពីដំណើរហើយចំពោះចូលចំណុចមួយទៀតតើតើជាមួយសមាន complement ទេយើងអាចសុំម្លាននឹងដើម្បីរកនៅ etiology ចាំបាច់យើងអាចសុំធ្វើ imagery សិប្រាឬក៏ Mendeley រកវល់ពីម្ដងហើយចំពោះយ៉ាង differential វិញយើង differential ជាមួយនឹង reflex view isolement ឬក៏គេហៅថា neurotonic ទី2តើតើជាមួយ syndrome neurogen periphery គឺអ្នកជំងឺរបស់យើងមាន deficit the more failure ឬក៏ cut the more ហើយទី3តតងជាមួយ syndrome extra premolar ដែលភាគច្រើនគឺ reflex osteotoniner ចំពោះ syndrome extra premolar គឺ not more ហើយទី4គឺ syndrome the negligence ឬក៏ aspontaneity motrix ទី5គឺអ្នកជំងឺរបស់យើងមាន troop somatomorph ឬក៏ troop compaction តតងជាមួយនឹង troop anxiety ឬក៏គាត់មានតតងជាមួយនឹងអូតូម៉ូទ័រឬក៏តែបន្តែដល់ពេលអីសម្បាំងទៅគឺខ្លួនមាន neurologic normal ពេលច្រើនគឺទ្រូអង្សើហើយតើជាមួយនឹង form topographic វិញគឺទីមួយកាលណាដែលគាត់មានតាំងទៅលើគាត់ cortex cerebral គឺគាត់ធ្វើមាន hemiplegia control lateral ជាមួយ lesion ដែលគេហៅថា along the nostrum chain motrix are in a paralysis complex ហើយតើតើជាមួយផងដែរជាមួយនឹង lesion fast extended hemisphere ព្រោះមាន predominant fracture fascia អតាំងទៅលើផ្នែកខាងមុខខាង fast ហើយតទៅជាមួយនឹង predominant crura តទៅជាមួយនឹង mom and failure បើសិន lesion ប៉ះជាមួយ antenn fantian hemisphere ហើយទី2គឺ topographic តទៅជាមួយកាប់ស៊ីអង្ចានជាមួយមាន deficit motor អតាំងទៅ hemiquad control lateral ជាមួយ lesion ហើយ proportional មានន័យថាទាំងខាងmom and failure ឬក៏ super របស់គាត់អាចតាំងស្មើគ្នាហើយចំណុច form topographic ចំណុចទី3គឺ trunk zebra គឺអ្នកជំងឺរបស់យើងមាន deficit motor អាចតាំងទៅលើ hemiquad control lateral ទៅនឹង lesion ហើយ anatomy comparable ដោយ mom failure និង mom failure ប៉ុន្តែ epanyong la fast militaire trunk zebra គឺអ្នកជំងឺរបស់យើងអាចតាំងទៅលើនៃ mom failure ឬក៏ failure លើកលែងតែមុខហើយតទៅជាមួយនឹង form topographic ផ្នែកទី4គឺមកពីញ៉ាគឺអ្នកជំងឺរបស់យើងមាន deficit
មានលក្ខណៈតាំងទៅលើកាត់មុំណាធ្វើនេះគំរូយើងមានអេពីទេត្រាផ្លេស៊ីអានឹងគេហៅតាំងកុំផ្លេសឬក៏ទេត្រាផ្លេស៊ីអាតាំងកុំអង្គកុំផ្លេសក្នុងករណីតាំងទៅលើមកសេវីកាលហើយតទៅជាមួយនឹងលេវីសិតមានលក្ខណៈតាំងទៅលើដឺមុំអង្គហ្វេយគេហៅថាប៉ារ៉ាផ្លេស៊ីនឹងករណីអាតាំងកុំផ្លេសប៉ុន្តែករណីប៉ារ៉ាផ្លេស៊ីអាតាំងអង្គកុំផ្លេសក្នុងករណីអាតាំងទៅលើមកដុកខ្សែឬក៏លំមែចឹងសូមអរគុណអ្នកនរអស់គ្នាដែលបានតាមដានវីដេអូរបស់យើងសូមអរគុណអ្នកនរអស់គ្នាដែលចុច subscribe ដើម្បីទទួលបាននូវវីដេអូថ្មីថ្មីទៀតសូមអរគុណ Yeah.